Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi sadat qutbil bidayati wan nihayat, khalifatillah fi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damat sadat wal qadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina wa bi auladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat aina ma kanu bi jami'il jihati wal bilad. Wa tunjina biha wa iyyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamat wa waliyal hasanati wa qadiyal hajat. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Halaman 105. Halaman 105, baris kedelapan dari atas. Baris kedelapan dari atas. Wa ruwiya, dan diriwayatkan. Wa ruwiya, dan diriwayatkan, annallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, auha ilaihi, telah berwahyu, telah mewahyukan firman-Nya, ilaihi, kepada Nabi Musa. Jar Allah, "Qul, sampaikan ulihmu, wahai Musa, li usati ummatika, bagi orang-orang yang maksiat dari umatmu. Sampaikan, katakan kepada orang-orang yang maksiat dari umatmu." Nah, bunyi kalimat yang disampaikan tu nang kaya ini nah. "La yadhkuruni," janganlah mereka orang-orang yang bermaksiat tersebut ingat lawan aku. Nah, jadi orang yang bermaksiat itu disuruh Tuhan kada usah ingat lawan aku, jar Tuhan. Sebab fa inni, maka sesungguhnya aku, alaitu, bersumpah, ala nafsi, atas zatku, anna man dzakarani dzakartuhu. Karena secara hukum asal, jar Allah, sesuai sumpahku, bahwa aku bersumpah, barang siapa, siapapun dia, laki-laki, bini-bini, ingat lawan aku, dzakarani dzakartuhu, aku pun ingat lawan inya. Nah, itu sumpahku. Fa idza dzakaruni, apabila orang-orang yang maksiat kepadaku tadi ingat lawan aku, dzakartuhum al-la'nata, maka aku pun ingat akan mereka untuk memberi laknat. Nah, jadi tasalah banar. Mancuntan babismillah. Hah, tasalah banar. Maamalakan ingat lawan Tuhan, tapi gawiannya salah. Wa hadza, dan bermula kasus nang kaya ini nah, ujar si musannif, fi asin, terjadi pada orang yang bermaksiat, ghairi ghafilin fi dzikrih, padahal inya kada lupa lawan Tuhan. Sudah nang kana laknat. Urang ni bamaksiat, padahal inya ingat lawan Tuhan, sudah kana laknat. Fa kaifa idza ijtama'at al-ghaflatu wal isyanu? Maka apakan lagi seandainya terkumpul lupa dan maksiat? Sudah ada maksiatnya, sudah ada lupanya, takumpul dua dosa. Kan lupa tu badosa jua. Bamaksiat kan mulai sabahari kalanya sudah badosa. Nah, takumpul di diri seseorang, maka sudah maksiat, lupa pulang. Kaya apa lagi ja, ujar Imam Al-Ghazali. Urang ni ingat lawan Tuhan, tapi bamaksiat, jangan maharap, jangan maharap, jangan maharap ampun apa, jangan maharap dapat rahmat, kecuali batobat dulu. Jangan maharap apa ibaratnya tu disayangi Tuhan waktu bamaksiat, walaupun nya ingat, jadinya maandalkan ingat lawan Tuhan haja tu, nah, tu tasalah. Kada manggawi lima waktu, maksiat kada nih? Maksiat. Ilmu sabuku, ampih sembahyang lima waktu. Padahal lima waktu tu perintah Allah, kada digawinya. Kenapa? Inya maandalkan ingat lawan Tuhan haja. Ini tasalah nih dalilnya nah. Urang ingat lawan Tuhan haja, tapi inya dalam keadaan bamaksiat, kada manggawi perintah Allah, dilaknat oleh Allah. Nah, kada kawa kita maandalkan ingat lawan Tuhan haja, maandalkan ikhlas haja, maandalkan ikhlas haja aku kada apa-apa aja, kada kawa, pikih, pikih, tetap jalan. Kada kawa. Nah, Apalagi apabila terkumpul, idza ijtama'atil ghaflatu wal isyanu, apabila terkumpul dua perkara di diri seseorang tersebut, lupa iya, kada ingat lawan Tuhan, maksiat iya jua, ini maginnya tatuyuk ja kita. Wa qala ba'du sahabah radhiyallahu anhum, berkata sebahagian sahabat Nabi radhiyallahu anhum, ujar sidin, yuhsyarun nasu yaumal qiyamati ala misali hay'atihim fis salati. Manusia kina dihalau, dikumpulkan pada hari kiamat, maksudnya di padang mahsyar. Ala misali hay'atihim, situasi keadaannya tergantung sifat-sifat mereka, tergantung kelakuan mereka, fis salati, waktu dalam keadaan sembahyang di dunia. Nah, jadi kita handak menilai kita kaya apa kena di padang mahsyar, kita lihat waktu kita sembahyang kaya apa kita. Kalakuan kita waktu sembahyang menjadi ciri keadaan kita waktu di padang mahsyar. Pintangan mananya? Minat tuma'ninati wal hudu'i. Nah, yaitu tuma'ninah dan hudu. Hudu tu ketenangan hati atau ketentraman hati. Nah, tuma'ninah tadi sama aja, tenang anggota, kada gerasah-gerusuh sembahyang, kada model kaya yang handak model kaya ada yang dikejar sembahyang. Bujur-bujur baniat handak sembahyang. Hudu nitu tenang bebacaan, jelas bacaan, kedengaran telinga kita masing-masing. Imbah nintu pulang khusyuk pulang. Nah, maka bila kita sembahyang dalam keadaan tenang, tuma'ninah, tentram, berarti kita di padang mahsyar kena kita tenang dan tentram. Tapi mun sembahyang belakas-lakas, gelisah segala macam, macam-macam dipikirakan, nah, menandakan kena kita di situ nang kaya itu jua. Imbah nintu pulang yang menjadi penilaian selain dari tuma'ninah dan hudu, yaitu wa min wujudin na'imi biha wal ladzati. Nah, nyamannya kita, rasa nyaman di padang mahsyar di akhirat tuh, nah, tergantung waktu kita sembahyang kaya apa rasa nyamannya. Waktu sembahyang kita rasa kaya apa? Kenikmatan sembahyang, biha, biha salat. Nah, wal ladzati, dan ada rasa lezat dalam sembahyang. Rasa nikmat, rasa lezat dalam sembahyang nintu, seapa persennya kita ada waktu sembahyang, saitu jua persennya kena rasa nyamannya kita di padang mahsyar. Bila ketika Allahu Akbar, rasa nyaman tu pang, rasa indah ampih. Bila Allahu Akbar, ya, lakas banar, handak lakas ampih. Nah, kadada rasa nyaman. Nah, berarti kena di padang mahsyar, inya kada menerima rasa nyaman, rasa nikmat, tetapi yang inya rasakan derita. Nah, jadi kita menilai diri kita masing-masing, kaya apa keadaan kita kena di padang mahsyar, katahuan waktu kita sembahyang. Kanapa ja waktu sembahyang jadi penilaian? Inya waktu sembahyang ini kanapa menjadi pamulaan? Karena ini yang utama. Jadi seluruh ibadah tuh ada dalam sembahyang. Maka sembahyang ya yang dinilai pamulaan dan menjadi ciri urang tadi kaya apa keadaannya di padang mahsyar. Kaya apa jua keadaan kita waktu sembahyang di dunia ini. Jadi secara ringkas kayak ini nah, bila kita sembahyang rasa kada nyaman, cagar kada nyaman jua kena di sana. Nah, itu tuh. Wa ra'an nabiyyu, an-nabiyyu fa'il tuh. Wa ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan. Nabi pernah melihat seorang laki-laki. Ini waktu Nabi hidup jua ai. Nah, laki-lakinya isim nakirah. Artinya kada disebut urangnya karena ini aib. Nah, Nabi itu sampai sejarah sampai sekarang nih, setiap sesuatu yang kada baik dikisahkan jua, tapi kada ada penyebutan nama. Berarti menutupi aib itu hukumnya wajib. Nah, jar Nabi, ini Nabi ini pernah melihat seseorang, siapa orangnya kada tahu. Yang jelas sahabat Nabi jua. Tapi yang tajauh sedikit. Ya'basu, ya'basu itu memain-mainkan. Laki-laki tadi sedang memain-mainkan. Bilihyatihi, dengan jenggutnya. Fi salatihi, waktu salatnya. Nah, mantangan bejanggut panjang, sembahyang, lalu dimain-mainkannya nang kaya ini nah. Nah, inya kan asal begarak jangan sampai tiga kali haja kada batal. Apalagi imbah kacak, nang kaya ini ja main nah, kada apa-apa ai lagi, kada batal kada, biar yang 100 kali putaran kada batal nang kaya ini, karena ini yasir sedikit, masih sejari haja. Amun yang goyang dombreng kaya ini lo batal ai. Nah, apalagi yang kaya ini, ini batal sudah mun sampai tiga kali, mun dua kali haja balum. Jadi laki-laki tadi dilihat oleh Nabi memain-mainkan janggutnya waktu sembahyang. Faqala, maka Nabi berkomentar kepada sahabat yang lainnya waktu itu hadir melihat jua. Jar Nabi, "Lau khasya'a, seandainya khusyuk qalbu hadza, hati urang ini nah, seandainya khusyuk hati urang ini, la khasya'at jawarihuhu, niscaya menjangkit, menjadi khusyuklah jua anggota-anggota tubuhnya." Nah, seandainya hatinya tuh khusyuk, jar Nabi, kada mungkin tangannya tuh galiuran-galiuran nang kaya itu. Nah, berarti menandakan orang yang sembahyang tadi tenang, tentram, tumakninah, menandakan hatinya tadi ada khusyuknya, walaupun persen-persennya kada sama. Jadi sembahyang nintu wajib menuruti aturan fikih lah, jangan gaya saka. Hati-hati banar. Mun tangan model kaya apa, menghayati, menikmati khusyuk lawan kapala-kapala. Alhamdulillahirabbil alamin ja. Model kaya khusyuk banar tu, padahal ongol. Kada ada nang kaya ini begarak. Hah? Ada nang kaya itu, tapi alhamdulillah pang kadada di sini. Nah, alhamdulillah. Dasar bujur kadada nggih. Kada begayaan tu ulun, dasar kadada. Sudah ulun periksa sudah, nah. Dasar kadada bujur nggih. Ulun kada melihat jua pang. Masalahnya. Jadi jangan begarak nang kaya ini. Kapala, makanya belajar rukun sembahyang, syarat sah sembahyang, belajar. Karena insya Allah bila ada tamat di antara kitab-kitab pelajaran kita, ada kena fikih. Cuma yang manakah yang belum sudah ada yang tamat tu nah. Insya Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, "Man lam yakhsya' qalbuh, ruddat salatuhu." Ha. Barang siapa, ini sudah lam, lam yalid wa lam yulad. Artinya ini sudah nang kaya itu sudah keputusan hukumnya. Nah, kecuali ja kena apabila sudah imbah salamnya beristighfar minta ampun lawan Tuhan, ada ai kemaafan. Nah, man lam yakhsya' qalbuh, barang siapa kada khusyuk hatinya waktu sembahyang, ruddat salatuhu, ditulak sembahyangnya. Nah, maka supaya mudah khusyuk, gawian yang belum tuntung, tuntungakan dulu. Ari pina muru, putiki tapasan dulu. Jangan, santai aja dulu ja. Kada apa-apa ja, aku melatih tawakal ja. Nah, sudah yang sarakaat, nah, hujan jua am nah ja. Nah, besuara lagi, nah, hujan jua am ja. Nah, imbah tu ditarusakannya sembahyang. Ini asli batal sembahyangnya. Ada jua badiam ja. Cuma muru lih ja. Lalu gelisah hati, salah nyawa. Harusnya putiki tapasan dulu, jagar yang supaya jangan jadi pikiran. Paisan-paisan di hati, tudungi iwak. Masalahnya kucing ni nya maintai jua. Nah, apalagi ja kucing orang ini mun kada dicuntan iwaknya kada membari. Nah, jadi kada salah kucing. Mahadang membari satahun kada terdapat. Kada dicuntan jua. Nah. Kasihan kucing. Nah, jadi yang menyebab kita tadi jadi pikiran itu tuntungakan dulu. Seandainya kita kawa khusyuk. Nah, arti khusyuk itulah minimal hati itu memikirakan yang kita gawi ini nah. Kita dalam keadaan sembahyang dan berada dalam masjid. Nah, kita jangan berpikir kita tuh ada di pasar. Jangan memikirakan apa yang kita gawi selain dari gawian sembahyang kita. Ini ruku, ruku. Bacaannya ini, ini sujud, bacaan sujud. Itu minimal khusyuk. Nah, jangan sampai kita awaknya di masigit, hatinya di pasar. Aduh, astagfirullahaladzim, jah, aku kada ingat mengunci laci, laci duit. Kaya apa nini nah, jah. Nah, berpikiran itu aja laci, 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 duit itu aja dipikirakannya. Berarti hati, berarti di pasar ngarannya urang ini tuh. Kada di masigit. Nah, maka seandainya nih nah kita kawa khusyuk, nah, di akhir waktu, sedangkan di awal waktu tadi dan di pertengahan waktu kita kada kawa khusyuk, kada papa di akhir waktu diutamakan sembahyang asal khusyuk. Jadi ini seandainya, ini kan memang kita disuruh di awal waktu, tapi di awal waktu kita kada kawa khusyuk karena banyak gawian, tutungakan dulu. Pertengahan waktu banyak gawian jua, ai tutungakan ja dulu. Kada kawa khusyuk nih. Tapi mun di akhir waktu kawa kita khusyuk, nah gawi di akhir waktu. Nah, itu Imam Ghazali itu mamadahi nang kaya itu. Kenapa pentingnya khusyuk mengalahkan daripada awal waktu? Kenapa aja kaya itu? Awal waktu ini zahiriyah sifatnya, ibadah yang zahiriyah. Sedangkan khusyuk itu batiniyah, lebih dekat dengan Allah. Allah memandang hati kita. Ini nah, ruddat salatuhu. Ditulak ibadahnya tadi, sembahyangnya tadi, gara-gara kada khusyuk. Nah, cuma sakalinya di akhir waktu tarus baumuran. Nah, ini ada sesuatu ngarannya, disengaja ngarannya nintu. Jadi pikirakan ai kayapa supaya di awal waktu. Satu dulu. Nah, yang kedua, berjamaah. Bagus kada? Bahkan kalau lima waktu tuh bisa dipadahakan fardu kifayah lah. Tapi bila kita berjamaah kada kawa khusyuk, sedangkan bila sendirian kawa khusyuk, sembahyang saurangan. Kada apa-apa kada berjamaah. Asal pasti khusyuk. Tapi mun sembahyang yang mahayabang jua, baik berjamaah aja sudah. Sama pada mahayabang. Berjamaah mahayabang, saurangan kaliangan pagat. Nah, baik berjamaah aja sudah. Ini misal kita kawa memastiakan bila kita saurangan kawa khusyuk. Nah, ayo saurangan sembahyang, diutamakan khusyuk nintu. Nah, nintu. Wa'lam, ketahuilah olehmu, annallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, madaha. Nah, fi'il madi, memuji, dasar bujur-bujur memuji. Nah, pujian Allah nini sepaket dengan memberi pahala, memberi ganjaran, memberi surga, bahkan memberi makrifat di dunia. Bila kalimat memuji nintu. Amun kita kan paling memuji haja, mun membalas memberi pahala kada kawa, membantu kada kawa jua. Tapi kalau Allah Ta'ala bila memuji dengan membalas-balasnya, membalas-balasnya dalam berupa ganjaran pahala, surga di dunia, bahkan bisa makrifat surga di akhirat, makrifat di dunia. Siapa yang Allah puji, yang dibalas dengan surga, yang bisa diberi makrifat di dunia? Al-khasyi'ina, orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Al-mutawadhi'ina, orang-orang yang tawadhu fi salati, di dalam salatnya. Dan Allah menyatakan pujian tersebut fi ghairi ayatin, bukan hanya pada satu ayat Quran, banyak di beberapa ayat. Nah, faqala, jar Allah Ta'ala nih, bafirman, "Fi salatihim khashi'un." Nah, itu kan Al-Quran. Qad aflahal, sungguh beruntung banar orang-orang yang beriman, yang dalam salat mereka khashi'un, khusyuk. Pemahamannya, hanya orang yang beriman yang kawa khusyuk. Logikanya tuh, ilmu mantiknya nih. Kalaunya balum bujur-bujur baiman, kada kawa khusyuk. Nah, napa garang ilmu iman? Nah, ilmu sifat 20. Ilmu tasawuf, dua perkara itu ilmu iman ngarannya. Bila kita kada belajar sifat 20 dan tasawuf, kada kawa kita memadahkan bahwa kita bujur-bujur baiman. Amun kada bujur-bujur baiman, kada kawa khusyuk. Iman tu bukan hanya ikrar, amantu billah, apalagi wa bi rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi, bukan hanya itu. Bukan hanya itu. Urang nih kada sabar, sudah separuh imannya hilang. Urang kada bersyukur lawan Tuhan, dapat nikmat, sudah separuh imannya hilang. Walaupun muntungnya baucap amantu billah, aku baiman lawan Tuhan, tapi kada penyebaran, imannya saparuh sudah hilang. Maka kaduanya pang dapat nikmat kada mau bersyukur, dapat musibah kada mau bersabar, hilanglah seluruh iman, malacung iman. Walaupun muntungnya tadi mengucap amantu billah, karena iman tuh letaknya lain di muntung. Iman itu letaknya di hati. Muntung hanya ikrar. Mengikrarkan apa yang di hati. Makanya rukun iman tuh ada enam. Yang keenam itu penentuannya. Yang keenam. Yang keenam, napa? Percaya kepada qada dan qadar. Itu halus saja tuh. Bubuhan ulama suwaja bahari menyusun yang apa, memadahkan yang keenam itu termasuk rukun iman. Perkaranya halus, tapi babnya berkitab-kitab, berjilid-jilid yang dipelajari. Apa itu? Tasawuf. Nah, barang siapa kada belajar tauhid tasawuf, kada kawa inya memaham yang amantu bil qadar bi khairihi wa syarrihi nintu. Kada kawa inya memaham nintu. Bukti kada kawa, kada kawa sabar menjalani hidup, kada mengerti tata cara bersyukur. Nah. Jadi ujar Allah Ta'ala, "Fi salatihim khasyi'un," untung banar orang-orang yang dalam sembahyangnya tadi khusyuk. "Ala salawatihim yuhafizun," untung banar orang-orang yang terhadap lima waktunya inya memelihara. Ha. Siapa yang sanggup khusyuk? Siapa yang sanggup memelihara lima waktu? Orang yang bujur-bujur baiman lawan Tuhan. "Ala salatihim daimun." Nah, bahkan, nah, ini Allah pulang memuji sekaligus mengganjar terhadap salat mereka, daimun. Orang-orang beriman itu bila sampai sempurna imannya, sudah ada khusyuknya, sudah ada yuhafizunya, diberi Allah daimun. Arti daimun itu inya di luar sembahyang seperti sembahyang. Nah, itu daimun ngarannya. Waktu kita Allahu Akbar di hadrat Allah. Waktu kada Allahu Akbar tetap di hadrat Allah. Itu yang disebut ala salatihim daimun. Nah, ini yang disebut anugerah Allah yang di dunia, yaitu ma'rifat kepada Allah. Banyak orang salah paham memahami ini nih. Arti daimun ini artinya sebelum sembahyang sudah sembahyang, lalu kada sembahyang lagi. Nah, luput nang kaya itu. Maksudnya anugerah Tuhan. Orang yang ma'rifat itu seperti orang yang sembahyang. Usalli. Nah, aku sembahyang, pahamnya sudah nih, aku yang kada bisa lepas dari pertolongan Allah. Ketika sudah mengucap Allahu Akbar, inya melihat kebaikan Tuhan seberataan, kebaikan Allah yang ada. Nah, tabuka hijab kada nih? Tabuka hijab. Pabila tabuka hijabnya? Waktu sembahyang. Nah, karena inya sembahyangnya khusyuk, arti khusyuk itu melihati kebaikan Allah aja terus, dipeliharanya pulang. Yang lima waktu tu dipeliharanya, rukun syarat sahnya segala macamnya, hatinya khusyuk, dibonus Allah daimun. Apa maksud daimun? Ma'rifat kepada Allah. Sebelum Allahu Akbar, inya sudah nang kaya sembahyang. Maksudnya ma'rifat lawan Tuhan. Kada mahadang Allahu Akbar tu hanyar ingat lawan Tuhan. Itu maksud daimun. Bukan berarti meninggalkan sembahyangnya. Qila, dikata, yang bapandir ni para ulama. Qila, dikata, innal musallina katsirun, sesungguhnya orang-orang yang salat itu banyak. Dasar bujur, ya kalo? Orang sembahyang tu banyak. Wal khasyi'ina, dan orang-orang yang khusyuk pang, fis salati, dalam sembahyangnya, qalilun, sedikit. Nah. Sambahyang banyak ai. Ya ti hari Jumahat, apalagi Idul Fitri, yang kada suah sambahyang, sambahyang. Tapi gin alhamdulillah di bawah pohon jambu sambahyangnya, kada wani masuk ke masigit, napa kah? Setahun sakali haja pang. Rasa canggung ke masigit. Di bawah pohon jambu ai nah. Surat kabar pulang sajadahnya. Maka gambar yang Britney Spears ngintu. Britney Spears kah? Nah, yang kelihatan yang paha. Donald Trump jua gambarnya di situ. Kada ketinggalan Donald Trump. Nah, di bawah pohon jambu setahun sekali itu gin langsung live saurangan. Nah, pacibok main. Padahal setahun sekali aja sembahyangnya. Hari Raya Fitri, yaitu live. Live kah, lipa kah, lupa kah? Hah. Tahun sekali. Alhamdulillah mau jua ya kalau turun, alhamdulillah jua walaupun sedikit. Tapi malaikat nang kada patuh, siapa ini aja malaikat? Kada patuh. Ina ganjil urangnya. Ina aneh. Ingat situ gin lah, kita langsung kita sambung. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.